izbaciti iz takta, a možda me mogli izbaciti iz takta kad sam bila u pubertetu nešto, ali sad se ne mogu sjetiti šta je to bilo. Bisage. Oporavak od poroda. Prvi porod bio mi je iznenađujuće zanimljiv, kao i svima pretpostavljam, ali onako ugodan sa malom dozom traume plus zbunjenosti. Stresan. Joj, ne mogu se sad doći sjetiti koje su nam opcije bile. Tipa Brooklyn, Ocean i tak. Onda je bila opcija Bali Ocean, ali onda bi zvučala kao Billy Ocean, pa ipak ništa od toga, tako da je na kraju bila Bali. U svakom slučaju sam si ok, nisam još došla do one faze gdje kao je postalo tragično, ali sigurno kad krenu bore onda ćemo lagano botox, facelifting i tako dalje. Prvi sljedeći cilj u životu je da odem u penziju sa 40 godina. Sailor Moon. Biti uredna. Mislim, to su bile 90. ljudi, bio si u kazni od kad si se rodio. Jako razočaravajuće. Očekuješ da će biti, da je to nešto što ti prirodno dođe, ali ja mislim da majčinski instinkt iz prahistorije ne uključuje mijenjanje pelena.